Coba, Bu, narekko maloppo bara selletta, mengucapkan salam hukumnya sunnah, tapi menjawab salam itu hukumnya wajib. Yang namanya wajib, ketika kita tidak melakukan hal demikian, maka berdosa ki. Madosa ki. Tentu camanaki ritella to madosa. Oleh karena itu, saya ulangi kembali, mamuare'i balinna bare selletta wedding napabbarakkai acarata ri esso mabbarakkae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nakko metto miro, purani kompa, pata'na marukka. Alhamdulillah, alhamdulillahi wa kafa. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadanil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hadis, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaysa minni." Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah walimatul urs rahimakumullah. Pertama-tama dan paling utama, iya mancaji pappaseng yarega pappangaja pelajaran untuk kita semua pada siang yang penuh mubarakah ini ialah menjadi saksi tanda kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala pada hari ini. Napitteki tu Puang Allahu Ta'ala untuk mancaji sabbinna. Sabbi untuk aga? Taro yolo malaki model. Loki napoto tauwe. Purani. Nah, dihargai pappotoi. Aga sementara monyoki napotoki. Sabbi untuk aga? Sabbi untuk mitai tanra araja kuasanna Puang Allah Ta'ala, iyanaritu mempersatukan dua insan yang berbeda. Yang satunya dari sana, yang satunya dari sini. Tapi napasseddi Puang Allahu Ta'ala dalam satu ikatan yang sakral, iyanaritu pernikahan. Oleh karena itu, tidak salah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Pak, Bu, mengatakan kepada kita semua umatnya, "An-nikahu sunnati," naiya assibinengnge sunnahku. Pernikahan itu adalah sunnahku, kata Nabi. Narekko sunnata magi, Nabi? Maka Nabitta, "Faman raghiba an sunnati falaisa minni." Nigi-nigi massakkarangi sunnahku, tiap pegau sunnahku, dia enggan mengerjakan apa yang saya sunnahkan untuk dikerjakan, falaisa minni, tenniai ummakku, bukan dari golongan kami. Coba, kerre'na riasengnge appabottingeng. Oleh karena itu, berbahagialah alena selessuretta kedua mempelai di belakang. Hari ini adalah milik kalian. Makkedai pepatae, hari kemarin adalah kenangan, hari ini adalah kesempatan, hari esok adalah angan-angan atau impian. Maka tunaikan hari ini sebaik mungkin, karena hari esok belum tentu milik kalian. Iya essoe, pakkeguna memang imbe. Nasaba de'tu gaga mulai jameng alena tumu pabaja sangadi. Sukkuruki nasaba maga napittiki Puang Allah Ta'ala iya essoe untuk napatula ri ase'na panggungnge, napasiruntuki sibawa jodo malebbi'e, namacanti'e ri seseta, tania ri sesena bali bolae. Mega totu tau makkutana masalah tappa ko bali bolana makkutana. Nah, ini bahaya. Apa hikmah daripada siang hari ini? Yang pertama, hikmahnya, bagaimana cara kita memperoleh keluarga sakinah, mawaddah, warahmah dalam lingkup rumah tangga? Pekko carana ipancaji iyaro keluargata manyameng kininnawaki, pabbura tekkota ri wettu poleta ri jama-jamangnge, pabbura dekkata ri wettu madekkata, assau-saungenna nyawata ri wettunna malasa atitta. Iye sappae. Mega tau punnai seddi keluarga, memiliki keluarga, tapi apa? Baitin nari, bolaku, ranakaku. Lesui pole maggalung, sicecco-sicecco indo anakna. Wenniwi jaji mila becce. Sinnoko, sinnoko, sinnoko sibawa indo ana'na e, bajanna mangngiai La Baco. Jaji matui. Iye makessingnge, Pak, Bu, narekko engkaki pole jama-jamatta, wih, langsung engka indo anatta senyum Pepsodent akko yolona babangnge, tennia pabbalu, tennia cawa-cawa pabbalu ese nagala bosi. Ini yang perlu kita pelajari. Aggurung untuk alena botting parue, makkotoparo aggurung untuk idi e manenna botting kadaluarsae. Magi yaseng kadaluarsa, Pak, metta ni. Iya. Addampeng pada-pada ni, metta toni pura botting. Aggurung pertama iyanaritu idi botting parue makkeda magai, akkitaki yolota, pandang orang di depan kita. Matangngai. Makkeda yoloku, pura matoi riolo tudang pada iya. Yang ada di depan saya ini juga pernah mengalami hal yang sama seperti saya pada saat hari ini. Pelajaran yang kedua untuk pengantin yang kedaluwarsa. Aga aggurunna? Makkeda iyaro riolo kita bernostalgia, memutar kembali waktu. Makkeda pura matokki mancaji ratu sehari semalam. Iya. Berarti macuani tu. Anda yang menyaksikan hari ini yang sudah berkeluarga, berarti Anda sudah berumur tua. Macaweni onrotta ilemme, mabelani onrotta pole ipessuri. Aggurunna iyanaritu ipassadia lewe, aja na mega gaya. Mega makkukkue tau korban HP lebba. Iya tersinggung di, mega wita makkunrai. Magai korban HP lebba, korban Android, gadget, semua ada di tangan mereka. Malemma nakkatenni HP we tauwe makkukkue naiya akorangnge. Betul atau tidak, Bu? Madodo, mappattuno, maga tersinggung. Malemma nakkatenni HP we tauwe makkukkue daripada akorangnge. Orang lancar, lincah, fasih membaca status di FB, Instagram, WhatsApp, tapi marekke Al-Fatihana. Kenapa demikian? Karena faktor ini, HP ta. Ujung-ujungnya ke mana? Tentu pertanggungjawabannya kepada sang suami. Pengantin baru laki-laki, setelah ijab kabul diucapkan, maka pundak bertambah iyatu tanggung jawabta. Coba kita buka surah An-Nisa, surah keempat, juz kelima, isukna wal muhsanatu, ayat 34, halaman 84, bagian kiri, yase ladde'i. Akko Korang pakkapala tapake Mushaf Usmani, yase ladde'i moto. Tapi akko tania Mushaf Usmani, agak ke kanan paling bawah. Ya. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Naseng Puang Allah Ta'ala. Ar-rijal, kelompok laki-laki. Bahasa Jermanna, wawa buranewe. Magi buranewe? Qawwamuna 'alan nisa, pemimpin. Dia itu superhero, pahlawan. Untuk siapa? 'Alan nisa, perempuan. Semua tanggung jawab perempuan dipikul oleh suami. Maka dikatakan surga anak berada di bawah telapak kaki ibu, tapi surga istri berada di bawah telapak kaki suami. Mega na makkukkue madorakai buranena, nakkeda-kedaini buranena. Pokokna engka manenni kebunna bahasana le buranena, nasengnge agamata, barang siapa yang ridho suaminya ia tidak dapatkan, maka mustahil ridho Allah juga dia dapatkan. Ini yang pertama. Tegainaro, bimbing istri kita untuk menuntut agama. Taniaka ustaz, tania tutu ustaz pa nawedding tama suruga benena tauwe. Bahkan banyak sebaliknya, mega matti bene ustaz tama ranaka, mage camang keling adanna lakkainna. Bimbing istri kita. Dawi semacam mai, gunakan HP lebar kita, gadget kita. Jangan hanya digunakan untuk TikTokers, Facebooker. Bu, anre-anre koi, sosoro'ko naddara mopa, engka mopa le koi. Malani HP lebba, oh, diambil tu gadgetnya. Mala HP lebba, Nainappa mala toli pololo wettu pogi kue. Musim mangga. Nah, mala pololo, nappa mala masako, nateppangi ladang, ampa nonno ko panrungnge, turun di bale-bale bahasa Kalimantanna. Ampa aga si najama, nonno massule kalebba, duduk cantik, baru masselfie, agak miring kepalanya ke samping. Lagi makan mangga, guys, massapodda. Sudah itu selesai ke tugasnya? Belum. Saking canggihnya sekarang, Bu, pura nafoto alena manre pao dengan kostum yang melanggar aturan, mompo poppanna penno pano, mabbaju kape-kape mompo kalepa'na, napploni ko pacebo'o e. Yang jadi masalah di sini bukan kamera ibu yang jadi masalah, bukan. Karena saya tahu pasti ibu pakai kamera 360 untuk mengedit muka. Upload ko Facebook e, oh, banyak yang like, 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 share, share, share. Coba kita teliti fotota, Bu. Yang di-like itu, yang di-share bukan muka ibu, bukan mangga ibu, tapi agatta pale? Poppatta, Bos. Iyana yasengnge dosa jariah. Selama ada foto kita di Facebook, terbuka auratnya, berapa orang yang like, siaga to like-i, share-i, mateki, turu buku-bukutta, tetteki naliki malaikae. Mai tacawa, Bos, tersinggung ki. Nah, ini bahayanya. Pura cemme langsung nakkaji nasuale makkui, napintu limanna makkui, papputu, bonding baru, guys. Ini semuanya tujuanna aga ya? Eh? Iya, artinya saya ikhlas dijadikan istri yang kedua. Lo mau pesan lagi? Mangga. Makanya jangan ambil sembarang model, Bu. Ini banyak tuh di sini, di Sulawesi Selatan, di Longkang tidak ada, aman. Ko Sulawesi Selatan mega makkoro, 60 tahun ni umurna, ih, mallejing mopi. Aga modokko kamasena buku mai tu nadosa mutiwi. Ah, sakkakiro tongeng. Mabbo minyak tanah, tellung rupani warnana janggona, na ma-Facebook to. Ma-Facebook to. Lagi ronda, guys, main domino. Baru tauwe. Maddomeng. Isanna matu mappaseppa. Langsung mate suju. Makkeda anggotana, "We, kessi pamatenganna anggotae, mate sujui." Makkeda panritata, "De na mate suju, Puang, mate sojoi." Magai mappotoi na mate. Ih. Nah, ini waspada. Tugas siapa? Tugas laki-laki. Seddi bawang, silampa bawang gemme'na beneta mompo, nappitangngi ri to megae, nattungka mappitang, maka itu suaminya depa nawedding tama suruga narekko depa pura itanaiyangngi. Aja kita bicara narekko manenna lakkaitta. Yang salah itu narekko makkunrai nennaki lakkainna. Magi nasaba tanggunganna buranewe mappammula cappa gemme'ta lettu cappa ajeta makkunraie, surugata alena tiwi. Itu makkadaki cule-cule botting, ternyata cule-cule. Ternyata cule-cule. Yang kedua, kewajiban seorang suami ialah menafkahi. Menafkahi istrinya. Magi makkunraie nasaba alena dipimpin, maka dia harus diberikan nafkah. Dinafkahi. Bettuanna adaga, penrekengngi dalle makkunretta yang betul dijamin 100% kehalalannya. Kenapa demikian? Karena narekko anu haram, rezeki yang haram kita makan, ipenrei akko bolai, nanre indo anakta, mancaji matu darah, menre ri otakna, anak-anak buntu otakna massikola. Disuruh melli sabung, oh, dolo melli. Nah, kenapa? Karena buntui. Biasa to riolo tabu makkedai, iya, biasa to riolo tabu pania, apa to pania ka, iya. Tapi ternyata kono monro maluppu, iya, ko ka kampungna tau. Makkedai to riolo, iya tu makkunrai dare-daremu tu naseng Puang Allah Taala itu orang ini. Itu dare-daremu pakessingi piarana, aja kamar darena ke udara. Iya. Jangan sampai kebun milik orang engkau garap. Tak boleh. Engka batasanna, oh, sikkuemi hetto dare muhe. Aja na mujelli-jelli sidarena tauwe. Iya. Bahaya, ipakessingi. Dalle halala, rezeki yang halal harus terjamin masuk ke rongga istri kita. Nah, ini tugas istri. Narekko menreni bapak e bolae, nalekki Dui Soekarno Hatta, warna cella-cella, aja langsung tapula matatta. Wih, cella susunya. Tanya, "Ini dari mana, Bang?" "Pole pega, Pak?" "Oh, pole wassele gaba." Alani. Akko makkedai wassele ceko-ceko, aja memang na. Aja memang na. Tabbiang memang ni, nonno aja setali bali bola. Jatuh si tabbiang yang pamende laki tanono ki pulungi pemeng tengah butuh pengali bedda. Ah, ini salah. Dijamin kehalalannya. Dan ini juga berfungsi dan berpengaruh kepada kepintaran dan kecerdasan anak Anda. Pagattu. Biasa ki mita tau macca ambo'na mabebe anakna. Nah, nulle kapang engka dalle'na biasa koro, de'na manessa halala'na panre indo anak. Tapi biasa ki mita anak paggalung-galung mi kasi, tapi mancaji presiden anakna. Iyana mabbarakka. Mabbarakka. Itempu anakta, jangan menggunakan sendok. Ini yang salah sekarang. Kita dirasuki oleh adat-adat bule, adat-adat luar. Tempu anakta langsung pakai limanta. Aguruna aga supaya anakta de namallepperu ko idi. Namoni sameddo wettu nabiccu maloppo matu, pasti tenengngerakki. Te buttina Ustaz, itu mabbicara yolota. Wettukku biccu iya, sesa-sesa nyawaku mani bawang nasesa ambokku riolo. Tapi de nengka wengngerang natempu sendokka ambokku. Napasepekku maneng iyaro anakna, sitengnga losingnge, nainappa natempu tasseddi-seddi. Makkukkue dena gaga, pake sendok, maam, dena bismillah. Messupi mattingkerro gajapi matu napol, bismillah. Pekko carana melo seha anakta dituke topa. Nah, ini. Yang ketiga, iyanaritu ipassukkui pappeneddingnge. Perasaan dalam rumah tangga terbagi tiga. Yang pertama harus saling mengerti. Cek. Yang kedua harus saling memahami. Yang ketiga harus saling mempercayai. Kalau tiga-tiganya sudah kita lakukan, maka sudah akan menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Pahami suami kita, oh, pekerjaannya cuma sekian, pendapatan sekian, pendapatan 300, pengeluaran minimal, maksimal 200, taruh 100. Aja pendapatan 300, cicilan baju 700. Weh, makakata-makata, bos. Mega tau tu tau korban-korban korupsi, korban-korban asenna promosi. Biasa tangkalinga pasenna gurutta, makkeda aja tabolaiwi riasengnge malampe bulu matanna, biasa. Aja mubolai sipa maloang matanna. Sukkuru maka macika-cika mataku iya. Iye maloangnge matanna nacai gurutta ibole sipa'na. Magai sipa kaita-ita namakkurang sara. Tennia maloang tonga matanna, tennia. Iye, akkalebarakemmi. Iyaro to maloangnge matanna sipa'mi, tennia iya tongeng. Iye. Magai mega tongeng tau ko mau televisi nita matu macantik matu, wih, cantik pa artis lo to mapute Muhammad na kepisi laki apa. Bedda korohi, loka mapute. Padahal tania metto je kasina bedda pamute tau, Bu. Iya mero pabbalu bedda mapute memenni. Na iya idi tania, tania oli ta mabolo, daraka metto na mabolo. Namu bedda racikan nomor siaga ai. Makkukku manessa, kalau kita mau bedakan putih alami dan putih racikan, Pak, gampang. Tangngai rupanna, tangnga to cekkonna. Nah, biasa mappute cekkonna, enna rupanna mattai boka cekkonna. Racikan itu. Ako mapute rupanna na mabolo bitina racikan to. Nah, aja melo kapita bitina. Oh, singgung. Ini yang bahaya. Tinggi angan-angan, tapi dalle makunru. Aja mubolai. Yang kedua, makkunrai yarega burane mompe'i timunna. Kato mompe timunna kui. Katanga-tanga maneng. Ah, memang masker salama. Maka iya mompe timunna tennia, maka timunna tonga mompe tennia. Tapi akkalebarakeng. Makkeda iya tu tau mompe timunna, akkalebarakenna tau manenna salah. Biasa Benar. Pokokna kulo, mulutnya itu ibarat sambaran petir. Iya, nacau metoha. Iya. Ana' suku riolota, makkunrai maneng makkuangngi, iyanaritu makkunrai de' missengngi pakalebbi buranena, dia tidak tahu menghormati suaminya. Makanya harus saling menghormati. Dan yang terakhir, iyanaritu makkunrai maloppoe bitina. Aja toki nengka puji, Pak, makkunrai maloppo bitina. Nah, maka tosi marekko makkunrai maloppo bitina, yarega burane maloppo bitina, sipa'na nasengnge anre gurutta, to riolota, makkunrai pajjokka sala. Jokka buranena dare'e, cili alena na monri jokka maggosip. Oh, metta utue. 10 bali bola bangun. Semua ustaz siwenni maccarama ko bottingnge, bila-bila tu salendanna. Padahal salendanna makkunrai nagosip ustaz. Aduh, namo salong metto toni. Maggosip, maggosip, maggosip. Nigi-nigi salai, barang siapa yang meninggalkan rumah tanpa izin daripada suaminya, apa kata Nabi? Diharamkan baginya untuk masuk ke surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lo mau pojok kesel. Tapi nigi-nigi monro ri bolana, nasaba accanna pole ri buranena, yaccangi buranena messu, naturu ri buranena, narekko engka abala kennai iyaro sellenna keluargana, majeppunna atturuna iya makkunraie, nassabari riputtamai suruga iyaro keluargana kenna abala. Tu bakessinna. Jadi makkukue patinro-tinro deceng buraneta, nappi salai. Malupu buraneta, nasa urusu alemu. Ya. Kato sabalikna kia, kato burane passalle, bila makkunrai maneng, kato burane. Burane juga demikian. Laki-laki kadang lupa daratan juga. Meninggalkan rumah, subuh pasti nalesu. Tapi narekko ke burane makkue, sebelum saya tutup, paguru caninrara. Caninrara to ogi. Tapi dia bisa kapan ini? Iya. Caninrara ternyata benda racikan api jaburanita. Tapi dua bawang, kopi loto sibawa golla kessi. Ya, narekko engka buraneta makkenna ka maccarama, de nakkanre caninrara. Tapi ko de'to gaga, nakkanre tu. Ya. Tega Ustaz caranya? Caranya yang pertama, kita ambil kopi hitam, merek apapun. Mau kopi Toraja, kopi apa, pokoknya yang penting kopi loto. Ini itu nama loto. Pagaru. Tanpa air. Garu. Ternyata laleng ati buang. Tapettangenna atinna burane kuri makkunrai laingnge pada to apettanna kopi bolong. Bahasa Indonesiana, puang. Apa kesan? Gelapkan hati suami saya kepada perempuan yang lain sama halnya hitamnya kopi ini. Intinya translate. Teppang golla kessi, aja golla cella, golla kessi, Pak. Tacampur tanpa air. Campurui. Igarusi. Ini akan laleng ati, puang. Tappacenningi atinna buraneku sambil diaduk, pada toha cenninna iye golla kessi. Teppangi wai pella, nappa igaru sambil senyum-senyum, jangan monyong, senyum-senyum. Senyum. Purani igaru menyatu gula dengan kopi, maka tammicini cedde tawerengngi buraneta. Nappa ka makkeda, "Okka buraneta, de nakkanre panissa makkeda kopi bungkus, ya." Rikko de gagai, makkanre tu. Jadi matu purani ko lettuki bolata, tanga-tanga kopi nengka mawa-mawa mabbusa yasena, kopi bungkus tu. Iseng-iseng aleta cedde. Aga wattawenna Ustaz? Engka wattawenna. Supaya de nakkanre baca-bacangi dua. Ada lagi. Aga tosi bacangi ayat kursi. Tapi niat madeceng, Pak. Iya, bacanna ayat kursi, niat baca di dunia tu sabar, mampaja ni boleh karena Puang Allah Ta'ala. Bacanna ayat kursi. Tellu juma de nakkanre, patinro-tinro madecengi beneta. Narekko makkunre-kunre pajokko to. Patinro decengi. Tarik napas, suruttu manyameng. Tabacangi inna anzalnahu. Inna anzalnahu. Lettu cappana. Nainappa seppung doccili ataunna, doccili yationa, ubung-ubunna, paccappuri ko rupanna. Anak-anak betta mappoto. Iya. Kecuali ko anak betti, ina pabburana. Bettaeng. Tellu juma de perubahanna, betta mopi makkunreta, passolle mopi, paggosip mopi, patinro-tinro madeceng si. Sedikit saja.